Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga jing asăp čiăng yăl dliê jih jang klei truh kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Ti gŭ anei mâo lu mta klei drei čiăng yăl dliê kơ ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam, yua mâo lu mta klei jhat knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh. Snei yơh klei kâo čiăng yăl dliê, leh anăn blŭ hrăm hŏng ƀuôn sang Đêga drei kăn mâo mdei lei. Yua klei jhat ñu ngă kơ drei. Lăn ala êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei jih diñu plah mă leh. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk jing hlŭn đai diñu ti krah lăn ala aduôn aê drei pô, anôk amĭ dơr la ama dơr sôk, anôk aduôn aê ƀă kiêng kơ drei. Snei yơh klei drei čiăng yăl dliê. Msĕ si ti gŭ anei drei čiăng yăl dliê kơ pô mtô Nay Blang, arăng iêu Ma Tương, Aê Rŏng. Jing drei bi mni lač jăk kơ ñu, ñu mâo ai tiê khăp čiăng kơ ƀuôn sang ñu, kơ klei đăo ñu. Snăn drei bi mni lač jăk kơ ñu, ñu mâo ai tiê hur har. Tal sa knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ ñu kyua klei kơ lăn ala. Akâo kơ knŭk kna Yuăn klin bi wĭt lăn ala êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei. Tal dua lŏ krư̆ ñu kyua klei đăo. Yua klei đăo ñu krŭ kdơ̆ng, mkŏ mjing êpul sang Aê Diê Đêga. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ñu kăm ghă, amâo brei ôh gơ̆ mkŏ mjing êpul sang Aê Diê Đêga ti ƀuôn Ƀơ̆ng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, kơ Gia Lai. Snăn, kơ Phú Yên, snăn yơh. Knŭk kna Yuăn ñu kăm ghă, iêu kña êmuh gơ̆ hlăm xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh. Mâo hŏ hruê, mâo hŏ mlan, anei yơh gơ̆ lŏ mlih. Msĕ si êpul sang Aê Diê Yang Krist. Gơ̆ čiăng êpul sang Aê Diê Yang Krist, jing êpul sang Aê Diê klei đăo êngiê, khuăl hjăn kơ ƀuôn sang Đêga drei, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ăt ngă jhat, ăt iêu êmuh hlăm xã hlăm huyện, đa ñu ba bác sĩ, đa ñu ba nai êa drao, nao hlăm pưk hlăm sang ñu, đa công an ñu truh hlăm pưk hlăm sang ñu. Kyuadah dŏ anei kăm ghă klei đăo, dŏ anei wĕ jing hmei mâo bằng video. Bằng video leh anăn rup, leh anăn giấy mời, phung knŭk kna Yuăn klin mă bruă hŏng ñu snăn hmei mâo jih. Snăn jih jang klei jhat ñu ngă, hmei kơ anei jing êpul Montagnard Justice, msĕ si hmei đru ñu leh anăn dưi čih mơĭt kơ quốc tế, kơ Liên Quốc, jih jang klei truh kơ ñu čiăng kơ arăng thâo kral. Yua mnuih ƀuôn sang Đêga ti ala dap kngư klei đăo amâo mâo klei êngiê, klei hdĭp amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Snei yơh, hmei dưi čih, hmei dưi mơĭt kră hing phung knŭk kna Yuăn klin dôk mă krư̆ ñu. Arăng ka bi wĭt ôh, leh anăn ka phat kđi ôh. Dŭm thŭn knŭk kna Yuăn klin srăng phat kđi ñu jing hmei ka dưi thâo ôh. Ƀiădah dŏ anei, hmei ăt đru ñu, leh gŏ sang ñu, hmei ăt đru nanao, kyuadah hmei tui duah klei găl kơ klei jing mnuih. Leh anăn ti Dak Lak drei ñu mâo khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă, pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă, êlâo tuôm mă krư̆ leh mơh ñu. Kyua ñu čiăng klei êngiê kơ klei đăo, leh akâo kơ knŭk kna Yuăn klin bi wĭt lăn ala êa djuh pưk hma, mnuih ƀuôn sang Đêga ti ala dap kngư, snăn arăng krư̆ ñu ba ti trại giam Nam Hà. Leh ñu wĭt jing ñu amâo mâo mdei ôh, ñu ăt ñu kƀĭn êpul sang Aê Diê hjăn. Êpul sang Aê Diê klah ñu amâo nao kơ êpul sang Aê Diê Việt Nam, Việt Nam ôh. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin mdưm klei soh ñu lač ñu jing mnuih bi kdơ̆ng, mnuih bi rai, mnuih ngă FULRO, jing knŭk kna đuč, ƀiădah ñu lŏ mlih êpul, jing ñu dôk kơ êpul sang Aê Diê Yang Krist. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ăt ngă msĕ snăn mơh. Tui duah mnêč êlan hdră tui bi rai ñu. Anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt hnĭng prŏng, Y Krêč Ƀuôn Yă leh anăn lu ñu dưi bi mtuôm hŏng đại sứ Mỹ. Séc, Đức lu ñu dưi bi mtuôm. Leh anăn truh kơ đại sứ quán Mỹ, nao truh čuă, truh kơ sang ñu, hŏng truh kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội tah kŏng dŏ klei đăo ñu anăn, sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ñu čih tơ kŏng anăn tah kŏng ƀuh lu snăk riêk hŏng mniă. Đĭ ñu ba lực lượng ñu, ñu ba mnuih Đêga drei sơăi. Yuăn ñu ƀiă đuč Yuăn ñu, êma năm čô ñu ba Đêga drei, bi rai Đêga drei. Snei yơh aduôn aê drei ñu yăl dliê, gô gă koh gô lê, ƀiă. Gô gă si ñu thâo jing, mơ̆ng gô lê ñu thâo jing gô gă. Anăn Đêga drei, Đêga drei mơ̆ng cộng sản đào tạo. Leh cộng sản đào tạo, cộng sản lŏ bi rai drei, bi mdjiê drei. Ƀiă. Anăn drei ƀuh jing sa klei ênguôt ơ ƀuôn sang Đêga. Snei yơh jih jang klei kâo čiăng yăl dliê anei. Klei jhat phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ñu ngă kơ drei amâo mâo mdei ôh. Amâo mâo mdei ôh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo hŏng truh kơ ară anei hĭn. Tar ƀar ala dăp ngư Đêga drei, amâo mâo mdei ôh, ñu ngă jhat kơ drei. Snăn yơh jih jang klei kâo čiăng yăl dliê anei. Drei ƀuh klă msĕ si ară anei hĭn ñu mâo êpul sang Aê Diê hjăn, Hội Thánh Tư Gia Độc Lập, ñu lač duah mčeh mă, ñu lač ƀuh yơh. Dŏ anei wĕ ƀuôn sang Đêga drei čuăn ruah, amâo mâo mnuih duah mčeh, amâo mâo mnuih čŭt čhur ôh. Ƀuôn sang Đêga drei čuăn ruah čiăng kơ êpul sang Aê Diê hjăn. Kyuadah amâo mâo khăp ôh hŏng êpul sang Aê Diê Việt Nam, Việt Nam, sang Đêga drei kƀĭn êpul sang Aê Diê hjăn. Ƀiădah ñu čiăng mdưm klei soh drei duah mčeh, ñu lač lui phung hlăm čar tač êngao, ñu lač. Phung dôk kơ čar Thái, phung dôk kơ čar Mi, ñu lač ñu duah mjing. Amâo mâo ôh dŏ anei. Ƀuôn sang Đêga. Klei jhat phung knŭk kna cộng sản ñu mdưm nanao kơ drei snăn yơh klei jhat. Kyuadah ñu amâo mâo khăp čiăng kơ drei ôh. Ñu khăp čiăng kơ lăn čar drei. Ñu khăp čiăng kơ mnơ̆ng drei mâo ti krah ala dăp ngư. Snăn yơh klei jhat ñu ngă kơ drei. Klei jhat ñu ngă kơ drei, ñu khăp čiăng kơ mnơ̆ng drei mâo, ya dŏ drei mâo ti krah ala dăp ngư, msĕ si bô xít, kyâo mtâo, drei mâo lu mta klei ksuêh, klei dŏ boh tâo yuôm, dah klei kơ kyâo mtâo, klei kơ čuah nă dŏ anăn, phê drei, su drei, tiu drei, lăn ala drei nă dŏ anăn, jing kơ drei pô ñu amâo khăp čiăng ôh. Lăn ala drei jih ñu mă, jih ñu bi rai. Ƀuôn sang Đêga drei ară anei hĭn ti krah ala dăp ngư dôk đuôm nư klei ară anei hĭn, sang dôk amâo mâo, êsei huă amâo mâo, ƀiă truh hruê Yuăn nao mă nư, truh hruê Yuăn nao mă nư, truh mlan ngân hàng ƀĭt đơn phiếu čiăng kơ mă prăk, čiăng kơ tla prăk, nă mâo lu mta hdră êlan ñu ngă ñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng Kon Tum, Gia Lai, Phú Yên, Đắk Lắk, Lâm Đồng, Đắk Nông, Bình Phước, Đồng Nai. Drei ƀuh ƀuôn sang Đêga drei bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei ư̆ êpa. Ară anei hĭn dôk ur krao, dôk čŏk hia, dôk kwưh akâo, dôk bi hmăng kơ klei bi mtlaih. Yua amâo mâo khăp ôh kơ klei knŭk kna cộng sản ñu kiă kriê, snăn ƀuôn sang drei dôk čŏk hia ur krao. Amâo djŏ knŏng drei ôh, phung Yuăn ñu pô kăn čiăng lei mơh. Yuadah arăng ƀuh kơ sa boh knŭk kna jhat. Knŭk kna jhat jing knŭk kna Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội jing knŭk kna jhat. Ñu amâo thâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê ôh, ñu amâo thâo kral Aê Diê ôh, ñu mă klei knhâo thâo mĭn ñu, ñu mdưm ti anăp ƀuôn sang Đêga drei, ñu brei ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ. Nă, drei ƀuh ơ ƀuôn sang Đêga, đưm đă leh êlâo mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp ti krah ala dăp ngư êbâo êbâo thŭn leh, drei amâo tuôm mâo ôh Tết Trung thu, Tết Trung thu. Ƀiădah mơ̆ng Yuăn klin yơh, đuĕ nao dôk ti krah ala dăp ngư drei mâo Tết Trung thu. Ñu mă rup ana krai, ñu mă rup êmông, ñu nao êyuh hlăm pưk hlăm sang. Ñu nao êyuh, ñu nao ngă msĕ si kiu arăng ngă la griâo truh kơ nhà cộng đồng, truh kơ nhà văn hóa. Ñu đoh ba ƀuôn sang Đêga drei phung đăo kơ Aê Diê, Hội Thánh Đêga, amâodah Hội Thánh Việt Nam, amâodah Công giáo, ñu ba yơh drei hlăm rup ana krai nă, jing drei ƀuh rup, rup anei jing sa klei amâo mâo djŏ mâo klei găl ôh, ơ ƀuôn sang Đêga ah. Drei jing anak Aê Diê, Aê Diê hrih mjing drei. Amâo djŏ ana krai ôh hrih mjing drei. Ƀiădah ñu mă dŏ klei jhat ñu. Ñu đoh ba drei ñu war pui, ñu đoh ba ƀuôn sang Đêga drei ñu war pui mbĭt hŏng ñu nă. Rup ana krai anei jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ ƀuôn sang Đêga drei. Msĕ si drei lač wĕ jih jang drei thâo leh 10 mta klei bhiăn nă. Đăm kkuh kơ rup krah ôh nă, drei ƀuh snăn kơ rup krah, rup ana krai nă, drei ƀuh klă ơ ƀuôn sang Đêga. Snăn asăp kâo mtă, ñă nao hriê kơ djuê ana Đêga drei ti krah ala dăp ngư brei drei thâo, čuăn ruah ti anôk êlan drei êbat, ya bruă drei ngă brei drei ƀuh hŏng klei sĭt leh anăn klei klă. Dŏ kâo blŭ anei amâo djŏ bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna cộng sản ôh, amâo djŏ bi rai knŭk kna cộng sản ôh. Drei tui duah klei êngiê, klei găl kơ drei, kyuadah drei jing mnuih pô lăn, pô čar, ti krah ala dăp ngư Đêga drei. Lăn ala anăn lăn ala drei, sang Aê Diê, sang Aê Diê drei, drei tuôm mâo leh. Sang Aê Diê Đêga, mnuih Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, sang Aê Diê Khop, truh kơ ênuk Mi, sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk drei tuôm mâo leh dua mta klei đăo. Ƀiădah ñu čiăng bi lăm jih jang klei đăo drei, brei hlue klei mĭn klei jing diñu, brei phưi klei đăo nă, dŏ anei drei amâo mâo tŭ ư ôh ƀuôn sang Đêga ah. Snăn asăp kâo čiăng blŭ yăl dliê hŏng jih jang diih hlăm čar tač êngao, leh hlăm čar drei brei đru ksiêm dlăng kơ ƀuôn sang drei, kơ djuê ana drei ară anei hĭn, kyuadah drei ƀuh klei jhat ñu ngă kơ drei amâo mâo mdei ôh. Snăn kâo mă hmưi kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dăp ngư brei drei mĭn leh anăn ƀuh nanao klei jhat cộng sản ñu ngă kơ drei, leh anăn ya bruă drei ngă, ya dŏ drei čiăng. Ya bruă drei ngă, ya dŏ drei čiăng, ya êlan drei êbat, brei drei êbat djŏ klei bhiăn ƀut ala čar, klei bhiăn quốc tế. Kyuadah quốc tế, Liên Hợp Quốc ñu đru dŏng mtlaih drei. Diñu mâo klei dưi, kyuadah Aê Diê brei klei dưi kơ diñu. Tơdah drei mă bruă djŏ tui si klei bhiăn ñu, ñu mâo klei đru dŏng mtlaih drei, tơdah amâo mâo djŏ ôh, jing msĕ si arăng phưi ruh, arăng amâo mâo čiăng kơ drei ôh. Snăn jih jang bruă kâo blŭ anei kâo hmăng hmưi kơ ƀuôn sang Đêga drei hmư̆ leh anăn đru sa ai mđrăm mbĭt hlăm jih jang bruă ngă. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ găp djuê mnuih pul mnuih ƀuôn sang Đêga drei.